kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruacdan banɛ liŋ, ruac mi go̱o̱r ɣöö dee yɛ run pal piny thi̱n. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, bi ɛ go̱o̱r ji̱n bi jɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe. Ɛn lɛrdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat ɣöö ca yio̱w ti cuɔp kɛ milioni 238.4, ca kä kual rɛy wec kä Gambɛla, kä kumɛ Gambɛl. Ruacɛ mɛ, ɛ jɛ ruacɛ dan ca kueŋ piny, kä jɛ ruacɛ dan banɛ lat. Ɛn tɛmɛ. Lɛrɛ ca lat ni ɣöö tëëkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ milioni 238.4 ti ci bath rɛy kumɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ ruacɛ mɛ lat kɛ jɛ kɛ cäŋ dola kam kua̱ri kiɛ politician kiɛ siasin tin te rɛy wec kä Gambɛla kɛ kɔr kä mi cikɛ nyuur kɛ kui̱ rɔlɛ kɛnɛ kui̱ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambɛla. Ci rɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö Gambɛla tëë rɛy rikä kɛ ko̱r dan tuɔɔk thi̱n kam Bär kɛnɛ Nuɛri, mi ca Nuɛri ca kɛ näk ɛ jɛ, kä ti diaal ca kɛ gɛk ce̱tkɛ duɔ̱p ci kɛn jäl kä ci lat kumɛ bä ci kɛn lɛt kɛ kui̱ riɛk mi naan tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ci kumɛ federal jɛ lat ɛ ruac ɛmɔ inɔnɔ. Kɛ kui̱ rɔl min ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla, ŋot ɛ thil ruac mi ca ni kueŋ piny kɛ kui̱dɛ. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö kɛ kɔr dola ba ruac ɛmɔ kulɛ lat. Ɛn täämɛ ruac dan lat kɛ rɛy dola ɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w ti ci bath. Nɛmɔ jɛn dan ca kueŋ piny. Kɛ ɛn täämɛ kɛ ruac ɛn lat kɛ ɛn i̱ tin kɔn tin tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kui̱ yio̱w tin kɔn ci bath ca lat kɛ yio̱w ti dɔ̱ŋ kɛ yio̱w ti ca kɔk mec, kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ca wä näk kä Nuɛri, nɛy ti kɔn la Bär ca lat dɔ̱ŋ ca kɛ kɔk mec kɛn yio̱w ti cop kɛ milioni 238.4. Nɛmɔ ɛ ruac mi ca lɛt ŋot ɛ bä ɛ ruac ɛmɔ ŋot ɛ ka̱n thar ɛ ka̱n ji̱ kɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k duŋni ɣöö ca lat ɛ yio̱w ti cop kɛ 238 milion cikɛ bath ɛn täämɛ ca lat ɛ kumɛ federal. Ɛn rɛy wec kä Gambɛla tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti ŋuan ti thil lät kɛ kui̱ kɛ ɣöö lat yɛn ɣöö thilɛ kumɛ, thilɛ jɛ budget kiɛ thilɛ jɛ yio̱w ti dee naath dee kɛ la̱th lät kɛ jɛ. Kɛn täämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö ci yio̱w ti ŋuan ce̱tkɛ ti̱ti̱ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛ yio̱w ti ci bath rɛy kumɛ kä. Kua jɛ lɛ pay ŋa̱c kɛ gua̱thdan ca audit ca jɛ la̱t, kä ɣöö ba ŋa̱c ɣöö kɛ pek yio̱w ni cop kɛ di ci ria̱a̱r ɔ kiɛ kɛ pek yio̱w ni cop kɛ di ca la̱th lät ɔni. Ɛ rɛy wec kä Gambɛla thilɛ development, go̱o̱rɛ development, thilɛ development mi ca la̱t kɛ kui̱ kɛ ɣöö lat jɛ ɣöö thilɛ budget. Kɛn yio̱w ti ci bath ti bäkɛ ni. Kɛ nyɔk kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn in thil lät, ɛŋu mi ca moc lät kɛ jɛ rɛy wec kä Gambɛla? Yio̱w tin kɔn in bath bäkɛ gua̱a̱th in diɛn nɛmɔ thiec mi ca la̱th lät, kä ci kumɛ federal cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ thar kä mindan in bath yio̱w ti ŋuan tɔ̱ kɛ jɛ bɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny rɛy kumɛ kä Gambɛla, kɛn nɛy diaal kɔn tin la siasin kiɛ politician ni, kɛ ɣöö ba go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn yio̱w ti cikɛ wäni. Ruac ɛmɔ ruac mi ca lat. Ca lat ɣöö ŋotdɛ tekɛ dola kɛn ɣöö ba ruac tin kɔn kiɛ riɛkɛ dan tuɔɔk rɛy kä Gambɛla ba kɛ kulɛ la̱th lät kiɛ ba kɛ lat, ca lat ɣöö nɔmɔ ca jɛ kueŋ piny. Ɛn kumɛ Gambɛla ŋotdɛ thilɛ mi cɛ ni lat kɛ kui̱ kä ɣöö ɛŋu mi na̱k kɛ Nuɛri kiɛ ɛŋu mi nyiec na̱k kɛ jɛ ka̱n tharɛ ka̱n ni ŋa̱c kiɛ tuɔɔkɛ di. Nuɛri la kɛn pɛr kä ɣöö ca kɛ näk kä kui̱ kɛn duɔ̱ɔ̱pdan na̱k kɛ kɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat. Ca jɛ lat bä mɛn social media, media ni kɔ̱kiɛn tin kɔn ti lat kɛ thuɔ̱k, ci mɔ a kac rɛy wec kä Ethiopia. Nɛmɛ ɛ lɛr kɛl mi ca lat ɣöö yio̱w ti cuɔp kɛ milioni 238.4 kiɛ 4 ti ci ria̱r rɛy wec kä Gambɛla, kuayl kui̱c ɣöö ria̱r kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Ca lat ɣöö ɛn mi ria̱r kɛ dɔ̱ŋ ca kɛ kɔk mec kiɛ ca kɛ lɛ lät mi dɔ̱diɛn ɛ nɛy tin kɔn tin la Bär kiɛ nɛy tin kɔn tin la siasin rɛy wec kä Gambɛla. Nɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat ɣöö cɛ tuɔɔk nɔmɔ, ŋotdɛ te na thi̱n go̱r jɛ ba ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn, mi tuɔɔk ŋuan ŋuan tekɛ jɛ kiɛ ŋu mi bath yio̱w ti ŋuan ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ rɛy wec kä Gambɛla. Kä lat jɛ ni ɣöö thilɛ lät, kä lat jɛ ɣöö ɛ kui̱ yio̱wni ɛmɛ naan ca lät, ca kɛ lät kɛ jɛ. Kä nɛy ti ŋuan kɔn thil lät kɛ Nuɛri. Ɛŋu mi la̱t kɛn ɛmɔ? Ɛ bo̱ŋ rɛɛc mi tëëdi mi ba gaat Nuɛr ba pen ɣöö lät kä mɔ ti la ji̱ Gambɛl kiɛ indigenous kiɛ ni ti mɔ dap kɛ Gambɛl kä cakɛ moc kɛ lät kɛ kui̱ kɛ ɣöö lat jɛ thilɛ budget. Kɛn täämɛ ci budget cɛ tuɔɔk kä ɣöö ci yio̱w ti cuɔp kɛ milioni 238.4. Cɛ jɔɔc ɣöö cikɛ bath kiɛ ca kɛ kual. Nɛmɛ jɛ lɛr dan yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ruacni kɔ̱kiɛn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi kula liŋi kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi nyuak bäkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr bikɛ cua liŋi gɔaa, ɛn bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cut, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.